encontrado los niños, ¿cómo se seguiría con el procedimiento? ¿Quién te dijo que se encontraron los niños? No se encontró ningún niño. Hay versiones que dicen que se encontraron, pero no es verdad. ¿Cuánto demorará la investigación? Hasta que encontremos a los niños vivos o muertos. Y fue una noche dura, estoy preocupado, pero me acuerdo en algunos otros momentos cuando nos juntábamos con mi familia a jugar a las cartas en la noche. ¿A usted no le pasaba algo parecido? Que se ponían a jugar a las cartas y tomar No toma mate. doctor, ¿no? No tomo mate, no. Nunca agarré ese vicio. Sí. No en el cuerpo, o sea. La policía ya se hace más difícil, no tiene horario, usted sabe cómo es. No, pero yo... Pero mis hijos chicos los disfruté mucho, sí. Claro, eso es lo que yo digo. En casa, aparte del oficio, bueno, sí, no voy a negarlo, años en esto, en diferentes lugares, pero no, anoche me acordaba de cuando nos juntábamos para charlar simplemente de la vida y de las cosas que a uno le gustan, yo qué sé, del fútbol. Yo, por ejemplo, soy hincha de un cuadro chico, yo soy hincha de Sudamérica. Nunca me gustó ninguno, ni Peñarol ni Nacional. ¿Usted sabe que yo soy hincha defensor? Bueno, tenemos algo en común entonces. Me hice hincha defensor. Claro. Porque tengo un hermano, el fútbol no era lo mío, pero tengo un hermano de defensor de Peñarol y tengo un hermano de Nacional. Cuando nació el gurí mío, dijeron, no, yo te lo voy a hacer socio, no, yo te lo voy a hacer socio. Y mirá, le digo, cuando crezca tiene un lugar donde ir a hacer deporte y eso, el primero que lo haga socio, se hace del club. Ninguno No puso tengo la problema. plata. Ninguno puso la plata. Al año le regalé una camiseta de defensor. Ya. Pero está bueno eso de no tener que estar con los líos en la familia, que uno es de un cuadro, otro es del otro. Yo Y los traté niños, siempre de llevarlo sin presión, ¿vio? mis hijos son prácticamente todos hinchas Sudamérica. Los bailes de la IASA. Los bailes. Los bailes de la IASA, por Dios. Pero ahí se armaban algunos líos. ¿Hubo alguno? ¡Ay, aparecieron mis amores! ¡No he podido dormir! Comisario anda preocupado por el pueblo. Que lo llama fulano, que lo llama mengano, que le piden resultados. Y yo estoy preocupado por los gurises. Claro. ¿Por qué desaparecieron? ¿Dónde estaban, Guricio? ¿Dónde estaban? ¿Dónde estaban? ¡Conteste! Buenos días, sí, Comisario. ¿Está frío? Sí. Adelante. Bueno, buen provecho. No, le decía que estudiamos psicología y... ¡Ay, ponete esa campera, por favor! ¡Ponete esa campera! ¡Ponete... ¡Ay, ay! ¡Por favor, por favor! ¿Cuántas noches y días pasé sin verlo? ¡Por favor! ¡Ay! ¡Qué bueno! ¡Los encontré! ¿Qué pasó, abuela? Sí, abuela.
tranquilícese, abuelo. Tranquilícese que ya vamos a encontrarlo. Ya lo vamos a encontrar. Y sí, con el apoyo de ahora de la prefectura, el tema de la playa ahí, va a ser muy importante. ¿Eso está seguro de que está el control de todo Sí, lo sí, que sí. fue bote, pesquero, todo lo que salió y entró? Sí. Está todo acordado, yo ya hablé temprano hoy ya, para que también en el agua busquen renueven la búsqueda todo en el agua también. Eso es importantísimo. Sí, saber. Pero muy buenas tardes, señoras y señores. No queda otra que gritar en esta zona, aquí en Pasaje Cielo, con un estado del tiempo realmente inusual. Jamás se ha visto una tormenta de este tipo que comenzó a pronunciarse hace escasos 60 minutos. Los buscadores, la policía, las personas, las fuerzas vivas han tenido que retirarse de la zona. No obstante, el comisario inspector, el primero de Colonia, de Juan Lacase, el segundo al mando y el inspector Benítez continúan en la zona en la búsqueda de los 3 niños desaparecidos que se han visto en Juan Lacase y también en otras zonas como en Artilleros. Aquí podemos escuchar a los inspectores, al inspector del Departamento de Investigaciones Ocultas, que aparentemente han hecho un hallazgo sumamente importante. Como ustedes verán y que la cámara muestre, tenemos el río de la Plata sumamente embravecido. Las olas. Estamos con los inspectores. Inspector, acérquese la cámara, por favor. Inspector, acérquese la cámara, por favor, hagan lo posible. Venga, inspector, acérquese. Estamos en directo para Televisión Total. El pueblo quiere saber cuál ha sido el hallazgo en este momento aquí en Pasaje Cielo. Bueno, encontramos lo que aparentemente son ropas de niños que fueron de los desaparecidos, digamos. Estoy sumamente conmovido con este tema. Quería decirle eso nada más. Tenemos que seguir investigando porque esto es muy importante. Muchas gracias por la manifestación. Informando para Televisión Total, Luis Díaz. Volveremos a informar en cualquier instante. Comisario, ¿cómo le fue? Quedó forense allá, en el perímetro. Y no encontraron nada en las ramas. No había nada. Ellos quedaron ahí en el perímetro. Vamos.
está.